Dans le silence de ce jour naissant que tu me donnes de voir par ta grâce, Seigneur, c'est toi qui me fais signe, qui m'interpelle, qui m'appelle. Et dans ce silence, tu viens me parler. C'est toi qui me conduis sur tes sentiers. C'est toi qui me guides, car tu es la lumière au bout de ma route et tu le seras encore tout au long de cette journée. Amen. Shalom, shalom à toi, bien-aimé de Dieu. Shalom à toi, porteur de grâce, paix et joie de là où tu te trouves. En ce matin encore, nous sommes réunis dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Toujours en unisson de cœur et d'esprit, avec tous nos anges gardiens, avec tous les saints et saintes du ciel, en particulier ces saints à qui nous vouons un amour particulier. Éternel Dieu, éternel Roi, en ce matin encore, tu nous donnes de venir dans ta présence. Un privilège encore de pouvoir encore lever les mains vers ton trône pour te glorifier, pour t'honorer et te dire merci. Merci pour le don gratuit de la vie. Merci pour ce soleil nouveau que tu donnes à tout un chacun. Merci pour le souffle de vie. Merci pour ta main posée sur chacune de nos vies. Merci éternel Dieu des armées pour tes bontés encore qui se renouvellent en ce matin. À qui pourrions-nous aller, éternel, si ce n'est que toi? Voilà pourquoi dans ce silence encore, Seigneur, nous voulons encore nous abandonner à toi. Nous abandonner tels que nous sommes, éternel Dieu. Nous abandonner pour que tu viennes encore parler à nos cœurs, que tu viennes encore parler à nos âmes, que tu viennes encore, éternel Dieu, conduire nos pas dans tes saintes volontés. Voilà pourquoi, bien-aimé, de là où tu es, dans la position dans laquelle tu es, que tu puisses désirer tout simplement le silence de Dieu, le silence qu'il te demande en ce matin. Dans ce silence où lui-même viendra te parler, dans ce silence où lui-même viendra te révéler certainement des choses, dans ce silence où il viendra certainement accomplir également un miracle ou sa parole même dans ta vie. Si je me tais, oh, j'apprendrai à écouter la voix du bon berger. Quand je l'entends, oh, je je veux, celui que j'aime, je le sais et j'en suis convaincue. Parce que tu es mon sauveur
Et avec toi, je veux me redécouvrir. Je veux réapprendre à marcher avec toi. Je veux réapprendre à aimer. Être débordant de vie pour toi et avec toi. Que mes yeux, Seigneur, réapprennent à te regarder. Que ma bouche réapprenne à te parler. Que mon sourire se donne sans réserve. Que mon corps reprenne vie. Oui, éternel Dieu des armées, telle est la prière qui monte dans nos cœurs en ce matin. Seigneur, nous voulons réapprendre à nous découvrir, réapprendre à marcher avec toi, réapprendre à aimer, réapprendre à donner sans compter, réapprendre à te regarder avec nos yeux. Réapprendre, éternel Dieu, à demeurer dans ta présence. Réapprendre, éternel Dieu, à nous abandonner pour pouvoir t'écouter et pouvoir t'entendre nous parler. Réapprendre, Seigneur, à être obéissant à tes préceptes et à tes désirs dans nos vies. Éternel Dieu des armées, qu'il te plaise de venir encore ce matin et tout au long de cette journée pour nous donner, Seigneur, ces différentes clés dont nous avons besoin. Viens couler abondamment dans nos vies. Viens couler abondamment, Seigneur, au sein de nos travails, dans nos différentes activités. Viens couler abondamment au sein de nos foyers, de nos familles, au sein de nos nations, Seigneur. Réapprends-nous, Seigneur, à être dans l'essentiel que tu es, à aspirer aux choses que tu es, à tes délices à toi, Seigneur. Alors coule, coule comme un torrent dans nos vies en ce matin. Coule comme un torrent dans nos vies. Coule, coule, coule comme un torrent. Oui, coule, coule, coule comme un torrent. Oui, coule, coule, coule comme un torrent. Je veux t'entendre me parler. Je veux t'entendre me parler en ce matin, en ce matin. Je veux t'entendre me parler. Je veux t'entendre me parler. Jésus, je veux t'entendre me parler. Je veux marcher avec toi, Seigneur. Je veux marcher avec toi. Et dans cette marche, Seigneur, te tenir la main. Dans cette marche, Seigneur, t'entendre parler à mon cœur et à mon âme. Dans cette marche, Seigneur, que je puisse encore puiser de ce que tu es. Alors, bien-aimé de Dieu, telle est la prière que nous élevons ce matin vers l'éternel Dieu des armées, vers son trône de gloire. Et c'est dans cet élan de grâce, cet élan de plénitude, cet élan de joie et d'amour que je te souhaite de passer une excellente et sainte journée dans la présence de notre Seigneur. Qu'il vienne encore combler, combler le vide qu'il y a en toi. Qu'il vienne t'accorder en cette journée ce qui réjouira d'abord le cœur de notre Seigneur. Et nous avons ainsi prié dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.